بسم الله الرحمن الرحيم. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا. Къинхетамечу, къинхетам бечу АллахӀан цӀарца. Хастам бу АллахӀан, Ӏаламийн Эла волчу. Ас салават-салам дуьллу цуьнан лай а, элча а волчу Мухьаммадна, цуьнан берриге а доьзална а, асхьабашна а. Марша а догӀийла шу, лараме хьовсархой. АллахӀера салам-маршалла а, цуьнан къинхетам, цуьнан беркаташ хуьлда шуна. Юха а «Къайленийн хазна» аьлла йолчу кху передачин керлачу декъехь ду вай. Тахана а сагӀан къайленах лаьцна юха а дуьйцур ду вай. Сан лараме ваша, пайхамаран, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, сагӀа хедаш доцу сагӀаней, хедаш долу сагӀаней декъна. Вало цхьаьна хьовса вай, цаьршинна юккъехь хӀун башхалла ю. Муслима шен сахьихь жайнахь дийцина, пайхамара, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, элира аьлла: лай веллачул тӀаьхьа цуьнан Ӏамал дӀахедаш ю кхоъ йоцург. Хедаш доцу сагӀий, я шех пайда оьцуш долу Ӏилмий, я цунна доӀа деш волу цуьнан дика доьзалхой. Цхьа сагӀа ахь къечу стагана юург лой, и цо юий дӀадолу, цунах хьайна ял хуьлу хьуна, юха и ял дӀахеда. Важа хедаш доцу сагӀа хуьлу, даимна а нахана пайде долу, бусалба наха цунах пайда мел оьцу а, хьуна а цунах ял хуьлу. И муха хуьлу, масала? Масала, цхьамма маьждиг дойту. Цу чохь наха ламазаш мел до а, царна йолу ял хуьлу, цунна а царна хуьлуш болу мел хуьлу, иза хедаш доцу сагӀа ду. Я цхьамма хи чохь хӀума дӀахӀоттор санна, нахе и малийта, цу чуьра наха хи мел молу а, оццул мел цунна а хир бу. Я маьждиг чу Къуръан диллар санна, наха цу тӀера мел доьшу а, цунна а царна болу мел хир бу. Я цхьана имаман жайна а эцна, и цунна совгӀатана далар санна, цо цу тӀера хьехам кечъя а беш, и нахана дӀа мел хьоьху а, наха цунах пайда мел оьцу а, царна болччул мел хир бу цунна а. Я ахь цхьа Ӏилма Ӏамош верг тӀе а лаьцна, цхьа мутаӀелим тӀе а лаьцна, цуьнга дагахь Къуръан Ӏамадайтахь, Ӏилма Ӏамадайтахь, цунах кхайкхамча хилахь, тӀаккха цо ша мел Ӏамийна долу Къуръан мел доьшу а, я нах дине мел кхойкху а, цунна болу мел хьуна а хир бу. Масала, цхьа мутаӀелим тӀелеци ахь, баттахь 100 туьма, я 500 туьма, я кхин сов, я кӀезга а луш, цуьнга дешийтархьама. Ахь цунна ахча латтадо, цуьнга Къуръан курсе а вахана, и Ӏамадайта. Дагахь Къуръан Ӏамо лууш хуьлу и, амма цу курсана цхьа 500 туьма дезаш хуьлу и. Ахь олу: «Валол, и 500 туьма ас лур ду хьуна, ахь дагахь Къуръан Ӏамийчхьана», олий. Масала. Я цунна оьшуш долу жайнаш ло ахь. Я деккъа Ӏилма Ӏамо мукъа вала лууш хуьлу цхьаъ. Амма болх бан беза цуьнан. ХӀан-хӀа, 500 туьма луш буй хьан болх? Ас лур ду хьуна и 500 туьма хӀора баттахь. Амма дийнна кху шарахь шайхашна а, Ӏелим нахана а тӀе а лелаш хьайн Ӏилма Ӏамор ду ахь, олий, тӀелоцу ахь и. Юха Ӏилма а Ӏамийна, цунах кхайкхамча хилча, хьуна а цунна болу мел хир бу. Я цхьана кхайкхамчана тӀе а оьдий, и мукъа воккху ахь, хьайн белха тӀера мукъа вала, олий. Масала, цхьана хьан болх беш хуьлу и, баттахь 2000 туьма а оьцуш. Зудчунна а, берашна а харж ян ма езий цунна. И 2000 туьма ас латтор ду хьуна хӀора баттахь. Хьайн белха тӀера мукъа а валий, деккъа Ӏилманна а, хьехамаш дарна а, нахана Къуръан Ӏаморна а, хьадисаш Ӏаморна а тӀе вола, олу ахь. ТӀаккха цуьнгахула Ӏилма мел Ӏамийна волчун болу мел хьуна а хир бу хьуна. Даимна болу мел бу и. ТӀаккха и хьехамча велча, цо Ӏамийнарш мел лаьтта а, царна болу мел хьуна а хир бу. И ду и хедаш доцу, даимна а лаьтташ долу, лелаш долу сагӀа. Лай велча, цуьнан Ӏамал дӀахедаш ю кхоъ йоцург. Шех пайда оьцуш долу Ӏилмий, я цунна доӀа деш волу дика доьзалхой, я лелаш долу сагӀий. И ду хьуна и лелаш долу сагӀа. Иштта кхин цхьа хӀума а ду. Уггаре дика сагӀа муьлхара ду те бохург. Уггаре дика сагӀа, пайхамара, Аллахьера салам-маршалла хуьлда цунна, боху: мискачунна делла долу сагӀа цхьа сагӀа ду, ткъа гергарчунна делларг шиъ ду, сагӀа а, гергарло лелор а. Масала, сан лараме ваша, хьайн даьхни тӀера закат дала лиъча, уггар хьалха хьайн ден-йижаршка, ненан-йижаршка, ден-вежаршка, ненан-вежаршка, ден-вешин берашка, ден-йишин берашка, ненан-вешин берашка, хьайн вежаршка а, йижаршка а хьажа веза хьо. Хьайн гергара нахах къе волчунна дала деза ахь хьайн даьхни тӀера закат. Царна дан деза ахь сагӀанех дакъа. ХӀунда аьлча гергарчунна делла долу сагӀа шина метта ду, сагӀий, гергарло лелорий. Цул совнаха, цул а дезох дерг ду. Цхьамма боху: дика ду, аса-м доькъур ду сагӀа. И дӀо сан девешин кӀант варий, даимна а со холчухӀиттош, суна вон мел дерг деш, суна тӀехьаш луьйш, дов деш, хьашт мел доцург дуьйцуш волу. Сайн мел волу гергарчунна лур ду ас, амма цунна-м лур дац. Дог Ӏаьржа стаг ву и. ХӀан-хӀа. ШарӀо боху хьоьга, цунна тӀера дӀаволало. СагӀа цунна ло. Со холчухӀиттош волу цу стаганний? ХӀаъ. Муххале а хьуна зен деш волчу цу гергарчу стагана делла долу сагӀа дезох а ду, хьуна вон деш воцучу гергарчу стагана делла сагӀаналла а. Бехк ма биллахь, хӀун тешалла ду цунна, ладогӀа хьайна хӀокху хьадисега. Имам Ахьмада дийцина, Албанис бакъ а лерина и хьадис. Хьаким ибн Хьизамегара, Аллахь реза хуьлда цунна, цхьана стага элира аьлла: «ХӀай Аллахьан элча, муьлха сагӀа ду уггара а дезаниг?» ТӀаккха пайхамара, Аллахьера салам-маршалла хуьлда цунна, аьлла: «Кешехь волу гергарчунна делларг ду», аьлла. Кешехь волчунна? ХӀаъ. Ӏелим наха боху, кешехь верг, иза хьо бӀаьрг ван ца везаш, хьоьца хьагӀ-гамо мостагӀалла лелош волу гергара стаг ву. Ткъа цунна делла сагӀа дезох ду. Муьлха сагӀа дезох ду, хӀай Аллахьан элча, аьлла хаьттича, хьо бӀаьрг ван ца везачу гергарчунна делларг ду аьлла. СубхьаналлахӀ! ХӀунда? Ӏелим наха боху, хӀунда аьлча сагӀано дог кӀаддо. Шуьшинна юккъехь долу мостагӀалла а дӀадоккху. Дика аьтту ма бу и. Цунна тӀера дӀаволало. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا Иштта сагӀан къайленех ду, къематдийнахь цу сагӀано жоьжахатех хьо цхьа дакъа хьулвеш хилар. Шина сахьихь жайнахь деана, пайхамар, Аллахьера салам-маршалла хуьлда цунна, боху аьлла: жоьжахатин цӀарах кхера хурман эха декъан барамал мукъане а, эха хурман барамехь. Нагахь ахь ах хурма сагӀана лахь, цо хьан цхьа дакъа жоьжахатех лардийр ду. Дийнна хурма лахь, кхин а сов. Цхьа хьокхам лахь, кхин а сов. Ахча лахь, кхин а сов. ТӀаккха сагӀа даларо къематдийнахь хьох цхьа дакъа жоьжахатех хьулдо. Иштта сагӀан къайленех ду, хӀай суна дукха деза вежарий, адамо къайлаха долу сагӀа лахь, бакъ долуш, цо Делан оьгӀазло дӀайойуш хилар. Пайхамара, Аллахьера салам-маршалла хуьлда цунна, боху, къайлаха деллачу сагӀано Делан оьгӀазло дӀайойу. Кхин а сагӀан къайленех ду, хьуна цхьа дика дан агӀо карийча, цу гӀуллакхана ахь сагӀа лахь, я айхьа и ца лахь а, цхьа хьал долчу стагана гайта ахь и сагӀа дала меттиг. Нагахь санна ахь цуьнга маьждиг дайтахь, цунна болу мел хьуна а хир бу. Нагахь ахь цуьнга гӀо яккхийтахь, къечу нахана хи латтор долуш, цунна болу мел хьуна а хир бу. Нагахь ахь динчу хьехарца цо боберашна сагӀа лахь, цунна болу мел хьуна а хир бу. ХӀун тешалла ду цунна? Цуьнан тешалла Муслима шен сахьихь жайнахь дийцина хьадис ду. Аллахьан элчано, Аллахьера салам-маршалла хуьлда цунна, элира аьлла: дика хӀуманна тӀехьегӀначунна и дика динчунна болу мел хир бу. Цхьа дика хӀума гайтинчунна и дика дина волчун йолу ял хир ю. СубхьаналлахӀ! Вуьшта аьлча, цхьа боберийн дийна доьзал гайтина ахь цхьанна. Вукхо хьуна Дела реза хуьлда аьлла, тӀелаьцна уьш, хӀора баттахь царна цхьа барам ахча а дохьуьйтуш, цунна болу мел хьуна а хир бу. Цуьнан мела тӀера эшош цхьа хӀума а доцуш. Масала, цхьа йоккха исламский центр ян езара ахь бусалба нахана, Ӏарбой боцуш кхечу махкахь, аьлла, цхьанна хьехар дина ахь. Цунна хир болу мел хьуна а хир бу. Иштта кхидӀа а. Хьайна цхьа дика дан агӀо карийча, нахана хьеха, гайта и, цаьрга и дика дайтархьама. ТӀаккха царна массарна а хир болу мел хьайна а хилийтархьама. Кхин а, хьуна цхьа хӀума билгалдан лаара суна, хӀай хьолада. АллахӀан айхьа дозалла деш, гӀуллакх деш санна ма лолахь. ХӀан-хӀа. Хьо тешна хила веза ахь луш долу даьхни АллахӀан даьхни хиларх. Ахь дӀахьажош дерг АллахӀан даьхни хиларх а, ахь къа а хьаьгна, хьо кӀадвелча хьайна хила доций. АллахӀа Шена лиънехьара, хьо къе а вина, къениг хьал долуш вийр ма вара. И даьхни АллахӀа хьоьга юхалург делла ду. Цундела айхьа сагӀа лучу хенахь хьаставелла а волуш дала деза ахь. Дог лозуш, кхера а кхоьруш, АллахӀа хьайгара и къобалдийр дуй те я дац те аьлла. Сан лараме ваша, дуккха а сагӀа луш хилалахь. Бакъдолуш, Цо Делан оьгӀазло дӀайойу хьуна, къа а дӀадойу хьуна, АллахӀан герга а вуьгу хьуна. Лараме хьовсархой, тӀедогӀучу декъехь гур ду вай, АллахӀера салам-маршалла а, Цуьнан къинхетам, Цуьнан беркаташ хуьлда шуна. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. اسمع لها في جهرها واشدو بها.